Chwng miyani simi prai sal kisa swkang, 2-3 din swkang TTADC hai khe ba sub GDO hai khe Zonal Development Officer ni bagwi kaisa recruitment twlangjak tongmani kaisa chakiri job. Abono twi belai kheno lukurok hor nanglaikha, abono twi lukurok belai kheno kwbangma social media tei media rogo kwbangma jaga rogono kwbangma kokrok salaikha, kintu a jagao chwng tini Kok Tripura nokni bwskango kisisa trophy hai khe kisisa lukurokni simung tei lukurokni samung tei uansukmung bo bahai rok wngwi tong, obo sana bagwi chwng chini Kok Tripura o mankha chini Ramchandra Ghati, chini MLA sir Ranjit Debbarma no khulumkha sir Kok Tripura o. Hwnkha khe sir sal kisa swkang miya bo nukha khoroksa borokno romjak tongmani, kaisa question key out wngjak tongmani. O question key out wngjak tongmani xerox out public bahai khe ba baireo xerox khlaijakmani bagwi obo hai out rok wngkha hinwi khoroksa borokno arrest khaikha. Nini naharmung le bo bahai office ni kaisa safe security kwrwi ni bagwi da ba ADC government obo kaham khe dai najikani bagwi da obo hai rok wngkha na, bo bahai rok wngkha na sir? Nini na uansukmung tei nini naharmung le bo? Ani kok wngkha recruitment board tongo ADC, TTADC o pas jona ni kaisa committee, aro chairman kha borom gwnang Data Mohan Jamatia. Government ni je kono security je documents obono security zone o ma tonibo ebong abo locker bisingo dawi abono kham bondi khai tonwi rwo. Tabuk kok wngkha nini exam se wngya kho. Exam wngya songni swkangno nini answer key slamjak kha. Abo aino to slamwi maya. Examination paimani pore o se obo answer key no ma slamo, tai abo security zone o tono. Tabuk kok wngkha je nini recruitment board ni je chairman, bo tamgwi o government ni top secret je documents no bini nogo tubkha, tai advisor Chomoni ni kaisa xerox dugan ni buini dopha ni borok ni yago abono xerox khainani rikha. Aboni ukologo tamo rohosyo tong? Tai omo clear wng thangkha police ni miya je khoroksa no Soyon Saha no rommani pore, tai tini tei khoroksa romjak hinwi khnao. Clear ya kho. Hingkhe kai ani kok wngkha, oro to nini jeta police ni baisa onusare o jeta khnamani mote hingkhe kai recruitment board ni chairman Mister Data Mohan Jamatia, oro main to bo se twi phaimani documents. Ja xerox khainai to alada se. Tike bono khai bini mung khai tang FIR tini se poito wngya kho. Bono tabuk porjonto tangwi rok arrest khlaiya kho. Ar je board ni madhyome, recruitment board ni madhyome omo recruitment ni question rok slamjak kha, answer key rok tabuk leak wngkha. Tabuk o je board no tabuk tini se porjonto tang cancel khlaijak kho ba batil khlaijaya kho ani kok khai. Bubagra srai srai khe saka. Kotor phano wngthun, chikon phano wngthun, neta phano wngthun, official phano wngthun, je oro kwrwngjak tongnai, bono no romjaknai, bini kwrak punishment wngnai, bono jail o dajaknai hinwi bini message bo tongo. Tarpore bo tini ADC authority, oro CM tongo, CO tongo, tang kunu initiative nai maya kho. Tang mungsa borok tini srai srai khe kok sai maya kho. Tang bo tamo tong, ani kok kha oro se. Sutrang ADC authority ni first daitto hingkha khai o recruitment board no swbai rinani, tai oro srai srai wngjak kelenkari o je o documents no pass khai tini o je board ni chairman Mister Data Mohan Jamatia no bini post no hoite bono remove khainani, tai bo law ni advisor wng tongmani, aro hoito bono remove khainani. Tai kaisa kok wngkha, jehetu mo leak out wngkha, tabuk Mister Data Mohan Jamatia recruit board ni je chairman wngwi bo o documents no nogo tuphuru bo CO no sa swngkha, sa sakha, CM no sa sakha, tai board committee ni tei char jona no bo sawi de tubkha. Obo bo swngnani dorkar. Khe aboni bagwi no board ni chairman Mister Data Mohan Jamatia no arrest khai ain ni mukhamukhi khaina nangnai ebong baki je kok huijak tamo tong abono kheregwi tikhlainani nango hinwi ang uansukha. Nangmani kokno sir, tei kaisa, obo hwnkhe khe jephuru je exam wngnai 9 tarigo, Saturday ni 8 tarik ni sanja jora o borok 6:30 hin time rimani 7 o'clock hai khe ba 7ta time o borok press meet khe saka. Aphuru bo chini ADC ni CK Jamatia tai chini Data Mohan bo phaijak no. Plus aphuru already no jotono phatar haste o tongwi exam rinai rok, phatar haste ya phano Tripura haste o tongnai rok phano se Kanchanpur ni, Dhalai district rok ni, Agartala, Horikura songse bibhinno jaga rogo obo hai khe jaga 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 o thangwi ma borok ni khna. Khwnani exam ni bagwi preparation wngwi borok hotel o ma tongkha. Oborok bo kwbangma no oborok ni bwkhaktwi no nwng bo bahai uansuk sir? Omo belai kheno kha nangmani kok nwng je samani. Tripura hasteni badebo Bengaluru ni phaikha, Delhi o tongnai rok phaikha, Guwahati tongnai phaikha, Shillong o tongnai phaikha, mane Aizawl o tongnai phaikha, Imphal o tongnai rok bebak no phaibaikha, Dimapur o tongnai rok bo phaibaikha porikha rinani bagwi. Oro khoroksa khoroknwi kok ya. Ang jeta saimano 27,700 jon borok apply khaikha o 110 ta post ni bagwi. Oro borok kwbangma jaga ticket tanwi phailaikha. South ni borok north o kwlaikha, north ni borok south o kwlaikha, eng eng thanglaikha. Hotel rogo jaga chaklailiya, nok bara tongthini rogo buini takhuk bukhuk kwlaithini rogo thangwi golaibaikha. Nini examination ni 12 ghonta ni age se nwng mono jengko khaio. Ka moto nini 7 tarikh o nino social media nokhorkha hinwi ang khnao. Omo to check khaimani pore o se nwng kok ble. Kai moto o je question to TTAADC o se slamjago, o answer key to. Hingke abo to logi logi no mo jokhon te thik thik no je viral wngmani je documents o kubui no hinwi tongkha kai. Omo bahai khe wngkha logi logi no tangwi obono khoti nai logi logi no initiative naiya. Tangwi FIR khaijakya. Tangwi Maharaja wngkha dagimani ulo omo khaijakha. Chini bubagra o je o scam ni wngmani beparo bini clear kok sakha bo. Dik nirdeshona rikha, yapri romnani kok sakha. Tarpore bo ADC authority tini se poito tangwi kwrak yapri romwi maya. Kaisa channel tei phoningo sakha CM Purna Chandra Jamatia je kwrak yapri romnai bebostha khaijaknai hwnwi tangwi khaiya. Tini 24 ghonta par wng thangkha tangwi yapri romjakya. Sutrang oro onek kisu tamo rohoiso tong. Mono tikhlainani nango ebong lukurokni bwskang srai srai wngna nango ebong abo khainani ADC authority ni daitto tongo hinwi ang uansukha. Lukurok abo haibo yasi sur tongo tabuk, kwbangma lukurokno yasi surkha, abo main nangkukmani hinkhe Data Mohon ni yaktun tongo, tai hai khe ba Data Mohon tongnai, hai khe ba borok kisaswk bisingni kok tongo, tai borok o answer key no borok already phalwi bo rikha hinwi uansugo. Obo hwnkhe lukurokni uansukmung sir. Obo khe bo bahai rok wngkha nini uansukmung bo? Nini answer key se jehetu leak wngkha. Moto social media o publish wngwi se saiman ble. Question paper je leak wngya aboni le tam guarantee tongba? Question paper leak wngkha na abo social media phailiya ta aswk se kok ble na. Sutrang omono ani kok wngkha obo cancel khaikha no. O board no bo tabuk cancel khaiwi batil khlaiwi kwtal board khaiwi. Taisa eko question paper rok swlamwi omono porikha nanani wngthun, tara hura khainani kok kwrwi, tai talsa phano nangthun, tobe clear, clean ni bagwi omo khainani dorkar. Ebong tei kaisa ang omoni loge loge omo bo sanani muchungo, Data Mohon Jamatia ni twiphang bai recruitment board twi je chakri je twlangjakha, omo bo omo wngwi mano, karon aphuru social media phano mano, karon tabuk se bini yak tomtwi wng tongkha, hwnkhe aphuru bo tomtwi wng mano, abono tam guarantee tongba? Eka kwbangma borok ano phone khai bo saka je engineer twlang thini bo omo wngkha na, agriculture kobo twlang thini bo omtwi wng mankha na. Khe tabuk ani kaisa request tongnai bubagra ni thani bo, TTAADC authority ni thani bo ani kaisa request tongnai, Data Mohon Jamatia ni netritwe je somosto recruitment wngkha, omono bo amjok naina nungthun, ebong abo omtwi ta wngkha, abono kaham khai khoti nainani bagwi kaisa todonto committee khalaiwi bo khaina nungthun, mane todonto khaina nungthun ta. Sikla bekarrok Tiprasani hamkrai wngsinai bubagrani twi dulung bai Tipra Motha ADC o hapkha bai ADC o kaham khaino khlai tongo, tai moide moide bo phunugwi tongo, obo hai, obo hai kwrwi. Thanai sal kisa swkang jaga jaga o ponchayat rogo zonal rogo deputation rok khaima nukha, chini manthai rok riya, chini demand khe puran khaya, chini development ni bagwi rok chwng phanok nango, obo hai rok khlaima nukha. O engineer post bo, bo bahai khe khlaijagwi tabuk jora twi atki tongkha na, obo uansukmung bo bahai wngnai loko? Abo to nini, abo to interview rok jotono complete wngkha. Complete, sir. Hwnkhe tabuk tangwi offer yakho saimaya. Hwnkhe tabuk to oro question kasaka je sub zonal officer bai nini deputy PO ni je post o twlangwi je tabuk scam wngmani, je answer key je out wngmani. Oboni pore kheno borokni teibo doubt wngkha, obo bo amtwi kheno wngwi mano, ba bongni bisingo kisu tong mano, choice borokno phano ri mano, ba amtwi bising nanang kelenkari aswi mano. Hwnkhe aboni bagwino abono bo onek borok saka je abono bo cancel khlaiwi teisa kwtal khai recruitment wngna nungthun hinwi. Hwnkhe tabuk kok wngkha ADC authority bo daitto nai obo ma khainai, bo clear sathun abo wngya. In future o jodi abo chakri offer rimani pore jodi amtwi kunu kelenkari jodi nokhorkha hwnkhe khai abo tei kotor ma wngnai. Teibo kotor ma wngnai, tei puitu tonglak ADC authority ni proti. Ojamarokni proti puitu tonglak. Gai obono mwthang narwknani bagwino, ADC authority clean tongnani bagwino, tabuk ani kok hwnkhe khe Data Mohan Jamatia ni netritwe tabukse porjonto joto ADC o je recruitment wngkha, obono clear khaiwi jodi wngkha khainani thangkha hwnkhe khe obono jottono taisa amjogwi nainani dorkar, kunu scam da wngkha. Tei kaisa kok kwbangma wngkha khaikha je interview sara bo ADC o driver hindi, peon hindi, DWD hindi, kwbangma nini chakri twlangjakha hinwi borok kok sao. Kun kun amchaini elakani borokno khe kwbang chakri twlangjakha hinwi sao. Bishes kore CM ni amchaini borokno chakri kwbang rijakha hinwi kok sao. Jodi amtwi wngwi tongkha hwnkhe lukurokni je a question je arise wng tongmani, obono bo clear khaina nungthun, khor bwswk bini wngkha wngkha. Tangwi nwng blame khaijak tongna ba? Tang blame khaijak tongna ba? Ang oro kaisa kok sanani muchungo je ano khoroksa rwchap kwrwng Anil Debbarma ano phone khai saka je boro music college o khoroknwi Kwplai Jamatia bai bini no tiki kha. Ebong borokno appointment ninani bo jotono file wngkha. Kintu oro nukjakha Kwplai Jamatia no apply ko appointment rijakha. Ebong bo join bo khalaikha. Kintu Anil Debbarma no rijakliya. Tangwi rijakliya. Tamo karon tong bini bo to tongmani ble. Eka khe nwng Kwplai no khai rikha. Anil Debbarma khe tangwi riliya. Jekhane nwng CM Anil Debbarma malai bo saka, nwng abo nainai wngkonai. Rang puisa kwrwi hinwi sapo. Anil Debbarma ano saka, ebong koyekdin pore documents bo ano rinani hinwi sao. Khe bo bubagra bo malaina muchungjago. Khe tabuk kok wngkha je nwng bono bo rinani, bono rinani hinwi sajak. Kwnwi se joto tikio. Khe nwng o kwnwi no riya, khoroksa no rikha, tei khoroksa no khe tangwi riliya. Aboni karon bo tongna nangnai ble na, clear wngna nangnai. Hwnkhe aboni bagwi no ang sanani naio je, je kunu je chakri twlangmani, abono ukologo tamo wngkha tong, mane rohosyo tong, obono todonto khainani nango, ebong ADC authority o je omtwi kelenkari wng tongmani, mo lukurokni bwskango clear khaina nango, ebong clear khaiya hwnkhe borokni doubt tongwi thanai ta. Abo wngkha khe ADC hapang phaimani pore bo Tiprasarokni hamkrai wngsinai ba Tiprasarok motamuti kisaswk sikla to bekar tongnairok kisaswk recruitment wngsinai hinwi uansugwi tongmani. Tabukbo o subsidy o hai khe ba Zonal Development Officer ni twi je apply khlaijak tongmani. Obo hai rok khe thangkha khe siklarokni bwkha belai kheno urumuru ba siklarokni bwkha tongkosong tongwi obo hai khe ADC government ni twi tei ADC ni through twi chini Tiprasarokni hamkraini bagwi naharnani khe bongni bwkha bai thango bar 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 obo hai rok khaijago hwnkhe oborokni twi re bo bahai nasikmung tongnai tei abo lukurokno tamo kok kwchar muchung nini torof theke sir. Ang saka omono twiwi je khaina nangmani ang kwbangma channel o bo saka. Chini Kok Tripura channel sobse popular channel, ang oro agi bo wngkha chini Komol Tongphuru onek interview rikha. Ani rajnoitik kwsamani ukologo onyaino channel ni bo tongo, tobe Kok Tripura kwbangma bini bhumika tongkha. Abo ang sanai Kok Tripura ni channel ni bwskango no sanai. Tripura hasteni bororok kha srangwi tongmani. Bubagrani twiphang bai ADC khomota phaikha kai Tiprasarok mwthangjaknai. Tiprasarok kwbangma seple tongjakmani aborok phirogwi mannai hinwi. Kintu tini chwng nukha je omtwi khaiwi jodi kelenkari wng tongkha kai chini mwkhang chwng boro phunuknai, chwng boro toninai ba bubagrani image tamo wngnai, omo tini oro kok sai tongkha. Khe aboni bagwino ang sana nai omono prothom khe kai chwng clear khaina nangnai. Ar Tripura hasteni joto sikla sikli rwng kwrwngrokno ang sanani naio. Norok kha ta bai di, jehetu omo taisa examination wngnai, norok kaham khe swrwngwi tongdi, exam ni ready, norok kwplai wngnai, ta kiri di, ar jekheno online kha, aro norok protibad khlai di, obono norok kok ma tisanai, khorang ma tisanai, oboni bagwi norok tiyar wng di, tai jahate khaiwi je kuno recruitment kwchang kwchang ebong naithok khe wngthu, obono dabi ma tisanai, khorang ma tisanai, obono bwskangni salo joto sikla, chini rwng kwrwngrokno ang sao, norok ta kiri di, norok kha kwrak khai next examination bo norok ridi hinwi. Ang sai khna rwkha sir, chini borom gwnang sir Ramchandra Ghat ni. Obo hai kheno kintu baithang taisa obo hai khe chini ADC haphangni bwkhaktwi yasi bai bai no surjagwi tongmani, ADC haphangni no bwkhakno chaya hinwi yasi surjak tongmani. Kintu nangmani hwnkha khe obo main hwnkha khe bongni committee no swkang naijakna wngthun, hai khe ba bongni committee no swbaijakna wngthun. Kaham khe tabuk bo obo hai khe jora 24 ghonta ni bisingo par wng tong phano tabuk bisingo tongnai rok bo bahai saimanya kho phatarni simi no romjagwi tongkho. Bahai khe hwnkhe phatarni simi xerox khlaitani thangwi tongo. Xerox bo bahai khe khlaijakha, xerox tamni bagwi baira khaitani nangkha, obo bo tabuk yapri naharjagwi bo. Acha. Hwnkhe khe oborokno twrwk twrwk kaham khe bubagra message se phano tabuk jortwi bwswk jortwi kwbang kaham yapri naharwi majra rijakno tabuk bo naharjakgo lukurokno naharmung obono. Haije sate sate thanai tei kisa omo bo khosa chwngno sir ni thani. Sir belai kheno Tiprasarokni bagwi kha kuar, Tiprasarokni bagwi belai kheno kha kebel, abo hai kheno samung khlai tongmani nukha sir. Bwskango bo hastephani aro tini deputation rikha, belai kheno kaham no chwngbo nini o notification o swijak rok nukha. Obo main important oborokni samung tei bwskango bo nini thani tei training rok khaijaknai hinwi khwnamani. A jaga rogo tei kwbangma tong kosong tongnai, obo hai khe chakri rutuk tongnai, obo hai khe chakri manya tongnai bekar rokno bo da nwng o jaga rogo obo hai rok khlaijakna uansuk. Thina. Na, chwng je agreement wngmani, ATTF TNV ni je agreement wngmani, obo to suru TNV ni borok ni simi ya. Obo to suru TNV borok ni simi ya. Omo to sara Tripura chini bosongni, o hani bwsarokni bagwino o chukti rok wngkha. Ang nono kaisa chikonsa udahoron riwano, Assamo sal kisa swkang, aroni khoroksa wanjwi dophani borok passport khainani thangkha. Passport khainani thang bono swngkha 1971 ni 25 March ni pore o phainai, phaimani norok aboni documents ridi hinwi. Nini thani tamo documents tong? Aro khaimaliya. A borok boro phaikha, Tripura o phaikha. Nini ATTF ni je chukti 1993 sonni 23 August o je chukti wngmani, oro swrai swrai swijak tongo. O swkang documents o bo chwng governor riphuru no rwkhana, bono chwng agreement copy bo rikha. Ekai oro to 1971 ni 25 March ni pore phainai no je Bangladesh ni phano wngthun, East Pakistan phano wngthun, bo Tiprasa phano wngthun, wanjwi phano wngthun, jekunu dopha ni phano wngthun. Phaikha hingkha khai borokno identify khai bongni ha o phirok rohornai kok tongo. Kintu tini Tripura o khai kunu initiative najakya, Assam o initiative najakha. Hingkha moro rekhlai rohorna thangno ta, sudu ATTF ni member rok simi ni ya ble, sara Tripura ni existence in Tiprasa rok ni existence ni bagwi no, omo kok sai tong ble. Hingkha oro to ATTF ni manani soknani kun kwrwi. Bangladesh ni borok lamchai tei hapani no identify khe tikhlai rohor tini bo ATTF member ni tamo kok tong ba. Kwbangma comment rok nugo. Rang luk, musuk, amtwi comment khaima nugo. Bo Tripura ni laibuma tam saima kha, 1980 sonni gothona tam saima kha, oro silai bai chobani kom saima, kwbangma borok comment khaio. Tabuk kong kha inner line permit. Oro to Bangladesh border, oro borok phaikha khe bwswk din tongnai wngkonai tamo wngkokha. Inner line permit nwng Manipur o khe chalu khai rikha 2020 ni 20 December o. Ar nwng 1993 sano ATTF bai chukti khai phuru inner line permit Tripura chalu khainani kok rikha. Nwng right and commitment khaiya. Kintu tinso pointa chalu khaiya. Tangwi khaiya. Tamo rohoiso to. Ka o kokno chwng haste phano chwng point to point bujogwi saka, bo omo tola phi khai naina hin sao tangwi wngya. Ka aboni bagwino chwng sao Tripura o Assam o jehetu CAA o chukti no AGP bai chukti ni madhyome jehetu aro bo CAA logu khailiya, NRC chalu khaikha. Ka Tripura bo nwng CAA chalu ta khaidi, nwng NRC chalu khaidi ta, Bangladesh ni borok phainai rokno identify khaidi. Identify khaiwi bongni ha o phirok rohordi. Chwng o kok se sable, chwng to aro kwbangma alada dabi sanya. Chwng je government bai agreement khaimani, agreement o nwng je swiwi je commitment rimani, omoni se chwng implement khaidi hinwi chwng haste phano sayo ebong memorandum bo chwng rikha ta. Obo se kok. Abo bolai khai hinkai obo se sir ni moto, chini ha bubagra Maharaja bo obo hai kheno chini inner line permits obo hai rok sano nong mo bai bong mo bisi phesi phelaya. Sai phekai nong ni se swkang sani phaijak tongmani. Kintu tabuk nong no samung belai kheno bolai janai kok sir, obo hai kheno belai kheno nangkukmani Tripura haste o sramwi tongo, ta phunuk tongo, chwngno bo nukha. Or tei kaisa hwnkha khe bwswk jora ni bagwi nongni je sramjaknai training tei obo bo sanmani manya hwnkhe obo hai khe kaisa sramjaknai hinwi je kaisa kok rimani tongo. Chwng Chief Secretary no bo chwng chithi rijak, kai bo kok rijak, chwng bai malainani bagwi deputation no bini office jogajog khai tongo. Kai chwng Chief Secretary no office no bo chwng ma rinai. Kai chwng o ain ni madhyome bo yapri romnani bagwi Hingkha khe aino thangkha khe onek supporting documents nango. Khe o supporting documents ni bagwi no chwng bono kok khainai. Bono chithi ribai khe no chwng chief secretary ni ta kaisa chithi rinai. Ribaimani pore no RSS rok je Swechchhasebok Bahini je khaimani, Bajrang Bali rok je Swechchhasebok Bahini khaimani, ageo CPM ni Ganamukti Porishod rok je Shanti Sena khaimani, Tipur Sena, Bijoy Rangkhol ni je khaimani, omtwi haino Swechchhasebok Bahini se movement ni bagwi khainai, borokno salsani training rijaknai, training riwi chwng aro class rinai, je chini dabi ni bagwi chwng bwtwi movement khainai, khaina nangnai, aborokno rwmani pore no khainai, abo chwng kunu khogwi khaiya, police prosason no janogwi no chwng omorokno khainai, media ni bwskango no chwng bono tubjaknai, chwng aro kunu khok tongya, chini kaisa no dabi je shanti chukti alochona khailaiwi, je demand, je raite no chwngno commitment nikha, je chwngko khaikha, obono norok fulfill khaidi, obono chini demand tongnai ta. Ang hwnkhe belai kheno jora rimani bagwi sir no belai kheno hambai. Ramchandra Ghat ni sini sir, mila, sir Ranjit Debbarma bo sai khna rikha nangkukmani kok hai mankha khai tini kisa jora komba bachalai se orono mankha khe chwng tei waisa swk ulni dino naiwi no thinangni Tiprasarokni bagwi tei bwskango next generation ni bagwi bo uansuk kwrwng belai kheno sir ni bwkhak twi hwnwi chwng sai mano. Tamni bagwi hwnkhe belai kheno bo Tiprasarokni bagwi hwnkha khe bo party no involve yaui dophani involve hwnwi dophani bwkhak bises sotonwi bini tabukbo bwskangni samung khlai tongma nukma bai. Kisasa jora rimani bagwi sir no belai belai kheno hambai chini Kok Tripura o. Khulumkha jotono no naitongma bagwi choiwi jotono no hambai.